Tribunál aplika prizaun efetivu tinan 4 ba arguidu M.A tanba provadu halo abuzu seksuál hasoru lezada ho inisiál J.F.P ne'ebé ho kondisaun defisiénsia psikososiál. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Segunda ne'e halo leitura akórdaun ba krime abuzu seksuál ne'ebé alegadamente pratika husi arguidu ho inisiál M.A iha munisípiu Likisá, iha tinan 2019, hasoru lezada J.F.P ne'ebé ho kondisaun defisiénsia psikososiál. Iha akórdaun ne'e tribunál aplika prizaun efetivu tinan 4 ba arguidu M.A, tanba tribunál haree katak faktu sira provadu arguidu pratika krime abuzu seksuál hasoru lezada. Aleinde ne'e, tribunál mós husu ba arguidu atu indemniza osan dolar 250 ba lezada, tanba husi aktu arguidu nian ne'e halo lezada trauma. Ba leitura akórdaun ne'e sei iha prazu loron 30 atu defeza halo rekursu ou lae ba desizaun tribunál nian. Antes ne'e Ministériu Públiku akuza arguidu M.A ho krime violasaun seksuál, maibé tribunál halo fali alterasaun kualifikasaun jurídika husi krime violasaun seksuál ba abuzu seksuál, tanba faktu sira hatudu katak altura ne'ebá arguidu la halo violasaun seksuál ba lezada. Tuir akuzasaun Ministériu Públiku katak iha tinan 2019 lezada mesak iha uma, tanba família sira bá hotu festa kulturál ida ne'ebé dook tiha husi hela fatin, nune'e arguidu bá iha lezada sira-nia uma hodi halo asaun ne'e hasoru lezada. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.